Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha Igreja Katedrál Dili hodi akompaña selebrasaun misa fúnebre ba Padre Domingos da Silva Soares ka Amu Du, ne'ebé daudaun ne'e selebra iha Katedrál Dili, ne'ebé prezide diretamente husi Arsebispu Metropolitana Dili, Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, ne'ebé akompaña husi Bispu Dioseze Maliana no Bispu Dioseze Baucau. Selebrasaun misa ne'e hala'o iha oras tuku 10 dadeer oras Timor-Leste, ne'ebé partisipa másimu husi membrus governus, Prezidente Repúblika, parlamentus no órgaun soberanu sira hotu, inklui sarani sira. Iha selebrasaun misa ne'e, maluk sira, hanesan ita hotu asiste katak Prezidente Repúblika José Ramos Horta, liuhusi dekretu númeru 46/2025, loron 19 fulan Maiu tinan 2025, fó kondekorasaun Orden Nicolau Lobato ho títulu póstumu ba saudozu Domingos Maubere, ne'ebé fó kontribuisaun maka'as durante prosesu luta ba ukun rasik an, no mós to'o Timor-Leste ninia, to'o prosesu dezenvolvimentu ne'ebé to'o loron 16 fulan Maiu tinan 2025, hakotu iis iha Hospital Nasionál Guido Valadares Dili. Maluk sira, Padre Domingos Maubere moris iha loron 12 fulan Maiu tinan 1952 iha Dukurai, Letefoho, munisípiu Ermera, no iha tinan 1978, nia ordena hanesan amu lulik iha Portugal Dili. Maluk sira, selebrasaun misa ne'e la'o di'ak, hetan partisipasaun másimu husi sarani sira. Maibé ami hakarak relata nafatin ba ita-boot sira katak depois de selebrasaun misa fúnebre, sei kontinua kedas ho serimónia halot kadaver ka mate-isin Padre Maubere nian iha semitériu padre sira-nian iha Maloa, Ailok Laran, Dili, Timor-Leste. Matoran Padre Domingos da Silva Soares, ne'ebé ita toman hotu Amu Du, Amu Maubere. Kaer liafuan Santu Agostinho nia bele, hodi dehan ita fila katak, Na'i, ita kria ami ba ita, no ami liafuan seidauk mate, wainhira seidauk deskansa. Liafuan ne'e sai ona nia orasaun ne'ebé nia temi wainhira nia iha isin-di'ak. Temi liután iha momentu nia moras, no temi ba dala ikus momentu nia husik iis. Iha loron sesta-feira, loron 16 fulan Maiu, kada semana wainhira loron katak Amu Du husik ona iis. Ha'u mai kedas iha ospitál, iha ICU, hodi reza fó bensaun, wainhira hateke nia oin nabilan. Hakmatek. Hatudu hela sorrizu ida ne'ebé transmite mai ita hotu, ne'ebé haree nia katak oras ne'e nia toba ona hakmatek. Nia la terus tan ona, la moras tan ona. Nia bá hasoru ona Maromak kria no bolu nia. Wainhira hateke nia oin ne'ebé Maromak hakmatek, transmite mós mensajen ida katak nia ikus husi nia moris, nia aprende hodi temi Jesus ne'ebé iha krús tutan. Buat hotu tuir loos ona. Halo iis nia ulun, entrega nia espíritu. Ema hanaran nia mós naran Maubere. Nia ne'ebé simples, hodi hola naran ida de'it, hodi hala'o nia servisu nafatin, ko'alia nafatin, la para. Hodi haruka nia ba estudu. Atu teste nia ho situasaun ida ne'ebé la di'ak. Maibé ba ita ba, em vez de nia ba estuda ba, nia halo ho nia maluk, primeiru Jacó, halo livrus, líder sira, halo livru ba maluk, hodi forma buat ida-ne'e sira aprende. Hodi hakerek katak nia katak sei mate nia rasik. Hamutuk sira halo buat ida-ne'e, hodi lori di'ak ida-ne'e, hodi to'o mai iha ohin. I ohin loron, ita hetan ukun-an, iha loron ne'ebé nia hakfodak. Amu mensajen, Amu Domingos Soares ne'ebé mensajen ne'e di'ak ka furak. Nia halo ne'e di'ak ka duni. Nia hanesan sira. Tantu sementara, mesti. Nia la hirus. Nia la ko'alia maka'as. Nia fuan ne'ebé boot tebes, tanba foke moto. Nia haraik an, nia moris, nia haraik an, simplisidade nia laran. Moris nia tebes. Nia fuan, nia preokupasaun, nia neon, sempre hamutuk ho povu. Iha 2023, dia 18 de maio 2023, nu'udar Xefe de Estadu, ha'u ba Reverendu Padre Domingos Maubere, Grão-Ordem de Timor-Leste, ha'u prepara omenajen ba nia iha momentu ne'ebá. Nia hakat ona ba mundu seluk, maibé nia husik, nia ezemplu, ezemplu korajen, ezemplu domin, ezemplu nia integridade, ne'ebé la tau podér, tau rei ba podér espirituál. Ne'e mak ha'u lembra di'ak liu. Tanba ne'e ha'u lakohi falta serimónia ba nia iha ohin loron triste ida-ne'e. Sa anu lubuk, ha'u hatete de'it, deskansa iha mundu seluk ne'e, hamutuk ho santu sira hotu, tau ba povu ida-ne'e. Amu Domingos Maubere, nia sakrifísiu, nia hanoin, nia lisaun, sei hamutuk ho ita nafatin. Ba família Amu Domingos Maubere, ha'u-nia kondolénsias, Estadu tomak nia kondolénsias ba imi, sei kontinua hamutuk ho imi, ho imi, ita kontinua Domingos Maubere nia lisaun, nia ezemplu. Padre Domingos da Silva sempre halibur iha kada parókia ne'ebé nia servisu ba, espesifikamente família Foto Sul, Viqueque, Maliana, Covalima, Dili, no família ne'ebé ha'u la konsege temi ida por ida. Ho fuan ne'ebé nakonu ho triste no saudades, hakarak hato'o agradesimentu nu'udar minutu ikus rekoñesimentu família nian ba kada esforsu, apoiu, akompañamentu identidade nian ba Padre Domingos Maubere, desde ke nia servisu nu'udar na'i-ulin iha Timor, to'o ohin loron restante sei ba loron iha semitériu dos Padres Maroa. Nune'e, wainhira ami sei haree hela ita-boot nia isin latan iha Katedrál Dili, permite ha'u atu hato'o hela ba Estadu, Igreja no sidadaun hotu, iha fuan ne'ebé Amu Du sempre hanorin ba ami, edukasaun ne'ebé loron hirak ikus ne'e, ita-boot bolu nu'udar Eskola Padre Maubere. Moris tenke hatene obrigadu, no tenke husu deskulpa, hodi rekoñese sala sira. Lisaun boot ne'ebé mak Amu Du hatudu ba ami, mak wainhira rona rasik kondisaun moris Amu Du nian iha Malázia, Amu Du fó ona obrigadu ba ami ida-idak, no husu mós deskulpa ba ami ida-idak. Iha fuan obrigadu, karik nu'udar espresaun ikus liu, mak iha dia 7 de maio. Antes, Padre Domingos nia kondisaun tun ba beibeik, hodi dehan, Bá, fó hela obrigadu ba maun sira. Karik ida-ne'e mak nu'udar agradesimentu ikus liu Amu Domingos nian ba Timor. Maluk sira, hanesan ohin ita akompaña selebrasaun misa ne'ebé prezide husi Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva. Iha omilia, Dom Virgílio Kardeál da Silva do Carmo rekoñese kontribuisaun Padre Maubere nian em termos iha sarani sira-nia fiar, no mós kontribuisaun Padre Maubere nian durante prosesu luta ba ukun rasik an. Maluk sira, além de Padre Maubere, iha selebrasaun misa ne'e iha mós kondekorasaun ne'ebé Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hanesan ha'u informa ona ba ita-boot sira, bazeia ba Dekretu Prezidente Repúblika númeru 46/2025, loron 19 fulan Maiu tinan 2025, hodi kondekora Padre Maubere ho Orden Nicolau Lobato, títulu póstumu, tanba rekoñese ninia kontribuisaun durante prosesu luta ba ukun rasik an. Além de ida-ne'e, reprezentante família Padre Maubere nian, hanesan Señór Agostinho Letêncio, fó agradese ba parte Governu Estadu tanba durante ne'e fó kontribuisaun ka rekoñese Padre Maubere ninia kontribuisaun durante prosesu luta, no mós fasilita Padre Maubere wainhira halo tratamentu saúde iha Indonézia no mós Malázia. Maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.